Þorvaldi, nú hefur þið hjá Ilmi starfa hér vel á annað ár. Þið hefur sérhæft ykkur í heilsufæði, ekki satt? Jú, við erum með, sem sagt, hádegismat, hádegislaðborð alla daga og með stóran og góðan salatbar í hádeginu og súpur sem búum til frá grunni, bökum allt brauð sjálfar og svo einn heitan rétt sem er svona í hollari kantinum alltaf. Já. Og hvað gerir þennan mat svona hollan? Já, hann er allur unnin frá grunni og eldað frá grunni og stuðist við holt og gott hráfni. Og... Segðu mig þá frá hádegismatni svo með hérna fyrir aftan okkur. Já, við erum með eins og á salatbarnum hérna, þá er núna kjúklingur og hérna kjúklingabringur sem ég var búin að marinera í morgun og stekti svo, skerð það niður og fæst grænmeti með og sæta kartöflur til dæmis sem eru nú á vinsælar núna og bakað graskir, óhemmi vinsælt. Já, já. Og þið fáið þið hvað einstaklingar í hátun og líka hópa? Já, við erum að fá einstaklinga í hádeginu og það er að hitta svona já, konu og alltaf aukast meira og meira, kallar láti sig á sig. Já. Og á kvöldin höfum við verið að fá svolítið mikið á hópum, bæði konu og kallahópar, ýmsum gerðum. Já. Og þá er nú oft sem að fólk vill annarkvort mat eða kaffi. Og ég er til dæmis að fá hóp núna sem er að koma í heimabaka brauð og súpu og salatbarinn í kvöld og svo ætlaðu að fá sér hollustu hrákökur á eftir. Já. Segðu mér aðeins frá þessum hollustu hrákökum. Herði, við erum nú til dæmis með hérna fyrir framan okkur hluta af því sem við bjóðum upp á. Erum hérna með tvær gerðir af hrákökum og svo heilsubitan okkar, þessa hérna sem eru mjög vinsælir, talnugjum núna í janúar. Hrákökurnar eru þessar tvær gerðir sem við erum með hérna, þessar erum við búin að vera með bara þessa gerð búin að vera með lengi. Hún er búin til úr döðlum, saltnetum, aprikósum, kókosolíu eins og þessari og trópi og svo nota ég 70% súkkulaði og set á þær. Já. Já, sko, við erum að notast við hrásykur eins og í hérna orkukaupan okkar en það í þessum tveimur hrákökum hérna er engin sykur við, hann er alveg tekin út. Já. En auðvitað er sykur hérna í þessu súkkulaði að einhverjum hluta. Það er sykurinn sem er einna hættulegastur? Já, hættulegur og ekki hættulegur en margir náttúrulega er að forða sykur. Já. Og náttúrulega oft, sérstaklega núna í janúar þá gerist það. En svo eru mjólkurvörur sem að náttúrulega margir þóla ekki. Nei. Og við erum alltaf erum með hérna eplaköku hérna niðri sem er mjólkulaus og það eru kannski að koma börn og, sem eru með mjólkur ánum við. Það eru þá ánað að fá eitthvað sem að, hérna, sem að henta þeim. Já. Tekur það tíma fyrir Íslendinga að læra að borða það sem við kallum hollan mat? Sko, ég held náttúrulega að við borðum bara allan mat, borðum skynsamlega og hérna sleppum sykrunum í ofboðslega miklu mæli, þá bara virkar það vel. Já, já, já. Þannig Akureyringar og Norrlendingar og ferðamenn hafa tekið vel á móti okkur? Já, við hérna höfðum bara mjög gott og skemmtilegt sumar hérna, síðasta sumar. Fengum mikið af ferðamennum og mikið af Íslendingum sem er mjög gaman. En þá núna og bara það koma útlendingar nánast hverjum einasta degi núna það sem áliðir vetri. Þannig að ferðamennskan greinlega mikið aukast.